Iang de kak keipweni Semes Koht Lapalap, me ketin sapwellimaniki limpoak, kalahngan, de kak mahk, me pwaisek ketin koasoanehdi es aramas, es koasoandi kan koaros. Maing Semes Koht, kalahngan en komwi se poaridisang komwi mehsengou, nemen kapingahkin komwi omwi en kak en kihdo rehi ansou mwahu, sen kak en ehupene mehsengou, ki sapwellimomwi koasoandi ong kis, mehn wiawihla deri nan rahno paroai. Komwi ketin mwahngih dahme kis en wiahda nan paroaio, me nsensuwed me lap. Rahno se pokonkihpene es kapinga komwi, pwehki sapwellimomwi koasoandi e mwahu, pwilipwil kis, kaukaweid kis, sen nsenamwahu, de sen pwili kawauwi kesemen sapwellimomwi emen souleng, iei Neis Ries Sounkowa Alfred Albert. Rahno paroai, Maing Semes Koht, se aluhkihpene pwehki es nemen kapingahkin komwi sapwellimomwi koasoandi kan me emenemen kis ke pwuriamweiki, e wiewia kis. sangin en sansalong kis rahno, se kapingkihong komwi, se meskos de peki komwi en ketin kupwure kis rahno. Nanes nemen pasehng ih, wauneki ih, kesemen ih, pwehki sapwellimomwi kaweid marain me komwi en ketikihong rehn, en elehieng kis pwihn me sansal, sen kak en kasalehda limpoak, es nemen perenki en pasehng es sounkowa Elfred Alan. E soh kis mehkot, Maing Semes Koht. A se kamehlele pwe dahme komwi en ketikihong kis, se nantihong kapingki, de se nemen peki komwi en sewese kis rahno. Kaweid kis, ka popohl, lingalingan komwi, de ka koasoandi mwahu en komwi, en kak en pwili kis, pwahn kasalehiong kis kesemen me sehse manokehla. Kupwuromwi en pweida nan mehkan koaros me sen wia mesen. Ma sapwellimomwi mahsen me sen rong rahno, men kameleilei kis, de pwe se ketikihong kis nsenamwahu, pwe sen kapingahkin komwi, Maing Semes Koht. Kupwuromwi en pweida. Soangen pekipek me sen sek wia, Maing Semes Koht. Se sek nemen peki komwi en sek kupwure, sewese kis oh nek, pekipek kak koaros me sen ehukihong komwi taimo, de ka en ka wiawi sang mehla, me doke es ehupenen rahno. Komw ketin kupwure kis, kasamwo kis nan es pekipek en rahno. Ketikihong wiepe pwahn kak en wia me katep mwahu, kasalepen es popohlikin sapwellimomwi koasoandi ong es sounkowa, Leis, Wies, Kompakipes, Albert. Kalahngan en komwi, ei kamehlele pwe komwi ketin mwahngih dahme konehng sen peki, ahpw dahme ngehi kak en pwa, pwe ih me ngehi weliankihdi kis oh nek ansou kis me I sansal. Komwi me ketin mwahngih kupwuren irasi oh nek me pwili ehupene kesempwal en ansou kis me nan esen kesemen, karoahi, rahno, wes. Se anahne komwi en ketikihong kis nsenamwahu. Mehlel ketikihong ira peneinei, pwopwoudo me sapwellimankin, tungoalenkin nei sounkowa, ira en kak en koapworopworkin komwi, pwe komwi me ketin koasoakoasoane audepen ansou, komwi me ketin koasoakoasoane dahme kis aramas en sek wia. Se pasehng ira pwopwoudo, Maing Semes Koht, peki komwi ketikihong ira popohl, ira en kak en wahnikin koapworopwor, pwe komwi en uhdahn en kaisek sewesewese ira. Kalahngan en komwi, Semes Koht. Peneinei kan koaros, kompoakepen Albert koaros, komw ketin sewese. Pwe kis en kak en wahnikin nsenamwahu nan es wia suhpene kesempwal en kesemen. Komw ketin kapaiada soahng kan koaros, ketin kapaiada dahme sen wahpene rahno, pwahn wiahkin mehn es sewaspen esen kesemen omwi koasoandi ong es sounkowa Albert. Komw ketin kupwurehla wasa kan koaros, de ketin kasarawihla, ketin kapaiada. Ei weliandi kis oh nek, ngehi pil kamehlele pwe komwi mwahngih kupwuren irasi pwihn me pasehng. Komw pwaisek kapaiada. Kasarawi. Kis oh nek, pardisang komwi, peki komwi ansou kis me ni mwaren sapwellimomwi Iesus, es kehl, es koapworopwor, es Sounkomour Sises.